بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muminunge maikanbalun mi silsilage tere meedu algomen wahadakka langastu kuffawa bekamalaki Ummul Mu'mineen Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan radiyallahu ta'ala anha. ikwana kish Nabiya sallallahu alayhi wa sallam amemi kabalunge terega umuge mate sharafuga himeni wadagem fawa bekamale ede sharafuga e sharafattaka Allah subhanahu wa ta'ala duniyega wes adi ukhri wa hayatuga wes ikhtiyar kurba fa ma materi anghem bekabalunge tereng himeni wadagem fawa bekamale ikwana ga nasab fulak algodon balalaruga ikmanayaki Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan Abu Sufyan ibn al-Sakhr ابن حرب ابن أمية ابن عبد شمس ابن عبد مناف الأموية. أقول ما يمن دنا أبو سفيان دارك ملك أم حبيبة رملاك. إكمنا ما كمنا كي صفية بنت أبي العاص ابن أمية عثمان ابن عفان بردات أفو. النبي صلى الله عليه وسلم عائلة كليك فانونج mi nasab fula guliwadagam fawa bekamalen ikumanakis ikumanaga hayappulan alogmen balalaruga ikumanaki islam deenuge emme kuri koluga islam wadagen bebe kamaluge terega himeni wadaganno bekamale islam deena muslimun emme boda malamak kurai furasara kurai islam deenuge ahulurinna islam deena warnamundi ahulurinna aniyata libemun dia duwassaruga ikumana wani islam deena awasya wadagam adi miga em furtuan alum faha kolonje nuktai ಮಕ್ಕಾಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಮುಸ್ಲಿಮನ್ನ ಎಮ್ಮೆ ಅದಾವತ್ತರಿ ಮೀಹಕಿ ಎಕಮನಾಗೆ ಬಫಾಕಲು ಅಬು ಸುಫಿಯಾನ್ ನಬಿಯ ಸಲ್ಲಲ್ಲಾಹು ಅಲೈಹಿ ವಸಲ್ಲಂ ಮಕ್ಕಾಗ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಮುಸ್ಲಿಮ ಲಿಬೆ ಮುಂದಿಯ ದುತ್ತರಾತಕ ಅಣಿಯಾತಕ ಕೆನ್ನು ಕೊರೆಗಿ ಮಕ್ಕಾ ದೂಕುರ ಮದೀನಾ ಹಿಜರ ಬಡಾಗ ಮದೀನಾಗೆ ಇಸ್ಲಾಮಿ ದೌಲತೆ ಕಾಯಮ ಕೊರ ಫೋಗಾವೆಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಬೋಡ ಇಸ್ಲಾಂ ದೀನ ಅದಾವತ್ತರಿಕಂ ಫಾಳಕೊಂ ಎ ದೀನಾ ದೆಕೊಳಂ ಹಂಗುರಾಮೆ ರಾವ ಮುಂದಿಯ ಹುರಿಹಾ ಹಾಲತ್ತಕಿಗಾವೆಸ್ ಎಮ್ಮೆ ಇಸ್ಕೊಂ ಹುರಿ ಮೀಹೆಂ ಅಬು ಸುಫಿಯಾನಕ್ಕೆ Abu Sufyan wani fahun Islam wadagen adi Islam wadagen ekelek fahun Islam kamani riti kurba fa adi Islam kamuga Islam dina wani warmatir qurbani teke wadagen fa Abu Sufyan Islam wadagen fani Makkah fatah korbe do lobet izzetiri ahun lobet izzetiri ukhtum Ummu Habiba Allah ta'ala anha ki kurindenne fadein mi undagu halatuga Islam din ikhtiyar kore bebe kaman uterega mini wadagannawa Muhammad weri be kaman ekmanage ikmana ki skurin kaanu fule kurabwa fawa bekamale ikmana kurin kaanu ballagum fawani Ubaydullah ibn Jahsh kiya miheka ikmana ge mi islam kamun kuri kologa ikmana ya ikmana ge firikalun islam umun mi madi makka ga libamundiya dutturataka aniyataka hore habush kare nabiy sallallahu alaihi wasallam hijra kura madde isna ge terin mi devana hijra ga huluwarin got manik devana fahara mi habish karen hijra wadagen jamaatuge terega ekmanage firi Ubaydullah ibn Jahsh hime komegas ekmana mi hijrage taklifu fula algon kurin filartu swaha ko fan hijre algon dennewon ei makkage bin duko mi kanden horas kofa afrika ge barra datur korum habish kareki afrika barruga warashe sharahadde mi makkain jiddage kanduge assere daniwes ei wara digu rastaye e zaman datur kura chim balaf kum gadu adi e digu rasta kadat kur mafga kanduge rastaye ki se zaman datur kura wasiretoga warbod taklif e kandu horasko mi afrika barra datur kuram de islam deenuge himayatuga islami aqida ge himayatuga emuge deenuge shi'arata faalu kuru en mage makka ga netigin e makka ki Allah subhanahu wa ta'ala geful huritan makka ki eme furtu bimmatiga tawhiduge bina kurawunu tanaki enmas shirku ka hulwarin ebimuga aqida faalukur manakur hinduga ebe kalun nikma wadagannevi habish kare hijre kumas habish kare hijraga Ramla bint Abi Sufyan radhiyallahu ta'ala anha honne idossoruga ekmanaya mi Habiba kiya darikal malaku libadagen e darikamaluge namun ekmanaya kunniya gotuga mikeni Ummu Habiba maane ki Habiba ge makaman ei ekmanage kunniyake hijrage hadisage me qurbani fahuga ekmanage firikalon nayakuga hijrage dossoruga habashkaraga ulo munde dossor
ekmanage firimihaaya a badalaki shaytana enage bolawar sawaru adi enage me hijrage niyen Allah subhanahu wa ta'ala denodigumani kommekas hingadi hadisayaki ramla bint abi sufyan ge hippula warabboda asar kuri hadisay ei ekmanage lobiwa firikalun ebekalaka ekko e firiyeka ekko iman tirikama taqwawarikama deemri hayaten uluma ekmana warabboda ummid kurabbi ekmanage darikabalunge bafa islam din duko murtaddu islam din duko murtaddu nasara dinan enave nasara dinan ena wanima mi murtaddum ge hadisayaki ramla bint abi sufyan ummu habiba wara hitamir hadisayakam wegendi e ekmana gofenten huri islam kam kuri kolog islam dina wade e matir qurbani wadagen Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga ekmana ga aila matir dharmaya makanat hodu matir darajen islam dinuga hoddawafa islam de nasr debwafa efog Allah subhanahu wa ta'ala hadratuga matir darajeka makanat ekmana ga aila ekoddi shakkene maqsadu ekmana hijr qurbanis namas enage vishnu me badaluge terin ena murtaddu nasara dinabe nasara dinan ena bagniruga nasara dinan ena badulegen edi habishkaraga hurf habishkaraga wariyekam hunnavi najasi islam wadage ekadek faanuge islam kamari furiham korba rabi asus nasr debi durga hunnoyage mes adi etana wadagen islamunna himayata rakkatirikan debwa nasr debbi waram mativeri darajeke nasr debbuge mativeri kamattaka nabi sallallahu alaihi wasallam najasi Allah ta'ala anhu mi dunya du koro ekadek faana ghaiba kashnamad koro madina mi ekadek faanuge makka mativerikan dehe kodde matir hadisa najashiya nabiy sallallahu alaihi wasallam lofulun dekodagem fenwe ehem ekadek faana e suhbatuge daraja ammuko baddalu nulibun kamga venames nabiy sallallahu alaihi wasallam hippuluga ekadek faana meduga waram matir daraje bani deba najashi ge himayatuga hore najashi islam nasara dinuga hore ma boda nasara di engi wadaganna befule najashiyake najashi islam dinuga sabit hunna vehiduga najashi ekadek faanuge nasara din dukrova islam dina badulu wadaganna isa alayhi salam gennevi risalata nabiy sallallahu alaihi wasallam gennevi risalata ki e faratak ngafsawa e risalata ke engi wadagen ekadek faanu nasara din dukrova islam dina badulu wadagiruga islam dinuga hore mihok alon embri nasara din embrige mediye shakkenne enage maqsada enage niyata eina ge nuba amalege sawbun mi nuba natija ena badulu koranjo ekwana hippula warabboda asar kuri hadisa mi ikawaki kommegas mi kufuru matiga hore mal astakenwe ubaydullah bin jahsh marwege hingachi tarikh ittifaq riwayat toga wardon assa gotuga ena gatuga islam dinan embri awman adi ena ejhunu musibatuga adi e magfuradum rakkatiri koddeto mi ramla bint abi sufyan warabboda masik pulukurbe alun ambra islam de rujuwa veto warboda masik pulukuru hedmese masikana akam wegendi tarikh pettoga nakul kore gotuga ena ki waragina rabomi hekkamuga adi bagroluga maccan ena devifa fa akamuga ege sabun ege terega ena halaku kharaboga se kufuru matiga ena marwegen gossan ena maru mafahuga nabiy sallallahu alaihi wasallam enage iddahamowe mi dima foga nabiy sallallahu alaihi wasallam ekbana kaarifulu mi hushalobani ekbana habishkara hunoniko mi nabiy sallallahu alaihi wasallam emme durun purbi kaarifulaki mane ki ekalege faanunge arihuga neti ma duruga bekamalagu hunnwaniko ekmana yakurbi ekay faanu purbi kaarifulaki ummu habiba yakurbi kaarifu nabiy sallallahu alaihi wasallam najashiyan ekaleeg faan ekamana kaanuflu ballagan beenufulu akamuge khabar debi kamuga taarikh fetto naquluge assawe me taarihuga be riwayat ek ki algomana sanado gotun huriha riwayat ek tahqiq korefa riwayat num wima mi riwayat to tafaat ek hurikon sfa kore kumagas algomana fennawe taarikh fettakun nabiy sallallahu alaihi wasallam najashi garihuge ekamana kaanufulu e denneve ekam hushalo mattaka adi ekan ekaleeg faan hushalobe mi kaawani fulu kurevegen diyai nabiy sallallahu farapulu wakilak ikhtiyar kureven ekay faana badaluga najashi ekanu koddekamuga waridun aswani adi mi ramla bint abi sufyan Allah ta'ala anhage farapulu Khalid ibn Sa'id ibn al-As ibn Umayya
ekavani kodde ekamuga wes waridun asawe adi ehem bebe fulunge farapulun ekavani ekamanaga badluga ekmanaki ekamanaga waliye gotuga ekamana ikhtiyar kurabbi bebe kalun teren kommes bekalege meduri ekavani kurabige ndi bebe kalunge namfluto kommesterege khilaf take tarihu ga fennan ebol egotunge Usman bin Affan kamugas waridun asawe adi najashi kamugas waridun asawe komegas mi firhenakagene ekavani majlisan haziru nekkama gwanama enaga baduluga ehem farate wakile gotuga hamajes ekavani gabul kurman enaga baduluga ehem farate wakile gotuga hamajesuma ki huddaka adi Rabbul tabi Sufyan ge sida mi baladu ara waliye nekkama gawaiti Nabiya sallallahu alaihi wasallam ekamana wilayat ehem farate hawal kurama ekamana izne devima ekamana ikhtiyar kore farate belum godashun ekam legendi mitanga ni Sa'id ibn Abil As ibn Umayyah ki ekamanaga ailage gap befulakam gas agumana befene komegas migotu macca kaanu wegen diye Nabiy sallallahu alaihi wasallam habib Allah taala anha kaanu qurafani hijrain habwana haruga ekavani wegen diye kumuga wardun aswan algon menna hijrain habwana haruga kaanu wegen diyeruga kumes hajit kattaka etena wadaagem fa nekkam gaana Usman bin Affan Madina go honne ko belene me kurindenne fadein ekavani ful wegen gosfawani Sa'id ibn al-As Khalid ibn Sa'id ibn al-As ge dashun kamga boda bele Allah ala komegas mi kavani fuluge hikmata agum nazar hingala ruga huriha befulnas mi kavani hikma warboda miharwan engi wadaagem fa furtam kamki Nabiy sallallahu alaihi wasallam Islam dinattaka miha matir qurbani tig wadaagem fa anghem bekamalaka eha hiddatikam libona ganna halatega ekayfaan beenun fulu hiddatikam filwa adum ekayfaan ekam kuremen halatu algomen kuri faha ku fawane ummu salama ge firikalun shahid wadagatumun ekmanage kan fus Nabiy sallallahu alaihi wasallam kurabikam ham egota ummu habib Allah taala anha kis warabbod hiddatikam kumitlan ji wadagam fa bekamale ekmanage rasha ekmanage ufam bin du kurabba ehem bimegga Islam dinattaka hijra wadag hunnaniko ekmanage firikalu murtaddu din du kurmaki Ummu Salama ge firikalun mi Islam dinattaka shahidugen duniya dokoror maabod hitame qurbana kamengi ei firikalaku shahidugen dimaki warammatir sharafe ennames firiyaku murtaddugen marwagen dimaki warabod hitame ehma deemberikama taqwawarikama ekuga qurbaniya ekuga duniyega haya dinattaka wafatir wegen diriwulum hayate ved kurma wisdamundiya bekambalaka mi waguteki wara hiddati wagutekkam gawana Nabiy sallallahu alaihi wasallam ekmanage hiddatikam filwa devva ekmanage haya ekmana e ummid kurabbi gota Islam deenuga qurbaniga Islam deenuga mi mativeri bekamale gotuga duniya goluma ekmana edike wadaga huwa fenful Allah subhanahu wa ta'ala evani sida kurabbafa e magu Nabiy sallallahu alaihi wasallam evani ekmana dakwafa ekmuga hiteri wadaga ehmi kawan ful e Nabiy sallallahu alaihi wasallam hijrain habwana haruga kurabbi kawan ful ekayfan kurabbi nuwana kawan ful algon men midannawa mida tartibun algon bayan ku fawan fade komegas Nabiy sallallahu alaihi wasallam waradduruga ekmana hunnanikum ekmana mikan ful kurabbi ekmana ummul mu'minin ge sharaf li badagin ediyei mi hadisan algon nege enkam sfaha kore ei man Nabiy sallallahu alaihi wasallam muslimun ge halu ballom gendawak ekayfan hundai Madina ekayfan Makkah hunner se ekayfan engi wada gannawa habushkara ge halataki kubak memegmane ki ekaleefan arihuge Islam wadage bebe karuna bebe kambalun aman vettek aman tanen hoda devmattaka ekayfan ge wisdom ful warboda bahatwa ehema Nabiy sallallahu Madina gunderuge habushkaraga hingamunda kantata ekaleefan ge wadaga ekayfan ballawa ebefulun halat mi qaidaka muslim ge qaidaka adi Islam dina dawad devum gendawa mi hekkamuga wanama agiyutuga visnala jenuktai eenaga washagen duniyage tafat kankolutuga Islam dina muslimunna meduga amal kuramunda gota emihunna kuramunda aniyataka emihunna meduga mistakun kuramunda dutturataka emihun ulamunda halata meduga vishna fikurukun emihunga halata nazaru hinga ekankam belumaki ei hagigatuga daiyaka engenje nakam adi khassukun Islam ummategge Islami qawmegge veriyekkamuga wanama muslimunna meduga duniyage tafat qawmatoga amal kuramunda gota emihunna kuramunda aniyataka emihunna meduga muamala kuramunda nikkinekkam Islam dina lobi kora muslimunnan himayata rakkatir kande muslim veriyekkamuga wanama ene engin jehene ei islami qawmegge veriyekkamuga umi aada kamennu muslim ummatege muslim qawmegge rayitaku tibaga dashuga Allah subhanahu wa ta'ala hawalu kora umi ei aada kamennu ei warammatweri sharafin hagiyatu warammatweri amanatan ei
warabbod mas'uliyatenge ehembima enaga amille watonoga islam deena muslimuna himayata rakkaterikan defadein enaga washagen wa sarahaddotoga wes e muslimuna amad amal kormun dagota e muslimuge maslahatu puri kihinetto emuna datiwakam ennam ekankam bala timamanna for koddenge ehiterikam for koddinumaki muslim fardeg gahishitun ege iturun islami qawmegge veriyeg gahishitun balanje ekanka embima aniyali bemunda mismuna ehiterikam for koddinuma e aniyata matiri kurun ei ena balanje ena kame islami qawmegge veriyekam gawar nabi sallallahu alaihi wasallam amuna dakwafan ekadefaan engi wada ganna habushkaraga muslim gula mandawge ekadefaan engi wada gannawa makkaga ekadefaan madina hijra wada gatu fogas makkaga muslimuna koramunda aniyata ka kanko ekadefaan engi wada gannawa emunattaka heoduwa koro emuhuna veungen ehiterikam nabi sallallahu alaihi wasallam for kod ehma duniyege washagen enage muslim akhunna ukhtunna med kanta koramunda goen ei ena balanje enakame ena engenje enakame islami kankama lobide islam deena wafatiriwa mihekkam gawanam algolmenna miyadu mi fenigendani wafatirikam badaluga muslimun namaduga nubakum hita aniyakuramunda halatuga sekankam lomaraleweta adi bayfara ekankam taidus korweta mi hagiyatuga wara hitam horikame algonmen me duniyage tafat kankolotakun fennumunda wara hitamari manziremi nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis kurafani unsur akhaka zaliman aw madluma tibanga muslim akhaya ena aniyawari wa halatuga wes adi ene aniyalibe halatuga wes nasur desh අසාබේකන සුවාල කරවි ඒන අනියාලිබේ හාලතුක නස්රුදෙන් අහර්මන් එංගෙ එහෙන්නමස් ඒන අනියා කුරා හාලතුක නස්රුදෙනි කිනෙත් එකේ ෆරංගවාෆෝනි ඒන අනියායින් දුර කුරානි එම කොම්මෙ හාලතෙක් ගාස් මුස්ලිමුන්න එකුග අලගොන් මෙ භූමි දීනි ගොතුන් අවමන ලාසිම කුරා කමෙ මුස්ලිමුගේ මෂායර්ත මුස්ලිමුගේ ඉහ්සාස්තන් එමිහුන්න තායිබ් කුර්මා එමිහුන්න ජයිෆා කංකම් මේ ගිලම්බරිකන් ලුයිකුද්දෙතු මසහ කුර්මකි දීනි හැෂතුන් අලගොන් මෙ කුරන්ජේ නකමෙ අලගොන් මෙ තෆාදු මේ border tawga tafad line tawga tafad kulataka tafad shiar tawga tafad asas tawga algon men washage maddi gotun degifuri sarhaddi rawte ki tawhid ga aqida em hursala chikkam ga nuwane aqida ki ebbes halegga algon men nang ebbes kala mi sarhaddi rongen ebbes kala manakaben enge chenum hurus kurakas innamal mu'minuna ikhwatun qur'an allah ngafani mu'min wa kan kashura afun tekamge inna hadhihi ummatukum ummatan wahidan mi en ummatakum ga tibamen ummat e malgon menge terege meyon tawhid wa aqida ga jamaa fawa ibbawantakam ukhuwat terikam aqida yaki ebbes degomek de terege onna border akam ebbes degomek de terege difona rongoka mana kurone chenum huraskura nabiy sallallahu alaihi wasallam egotuga umme ekade faana dikoda gam foni en hashigande egotu em ekade faanunge mi hadisaen agumna warbodan e ibren hasilu kore ekade faana washagen hingamunda huriha kamek nabiy sallallahu alaihi wasallam engi wada gannawakan etantanuga halattaga etantara amedu kanka hinga muddani kinekko etantanuga tibi muslimuge halat ekale faanu barabara balla wadigen wakan mi hadis mi riwayattakun adi ekonaya me nabiy sallallahu kurbi kaani fulun arabonda warabboda engin anum edinun hadisa tobes ekale faanu wani emun hedua kuro makka wahudurin tiren etebbar bek hedua kurbi emun aniya kur mi hinga badduas kuro february aniya warin hala kurabat kumegas أم حبيبة رملة بنت أبي سفيان الله تعالى عنها نبي صلى الله عليه وسلم جيكولوغا تقوى ديمبر صالح بيكمبل يغوتوغا ديرولوب එකමනාග දීම්බරිකම තක්වාරකම ලෝභි කරවි le bodkom Allah subhanahu wa ta'ala ekmanange sharaf debbi system nettake wadagan qurbanige sok nembima aniyali bamunde dosoruga islam wadagen hijra korvi bekambalaku Allah ta'ala hadratuga dharmaya sawabodu mattaka etebbar taklifwen ufula kanduhuraskom ehen kawmaga daturkom e taklifga hunne bekamalo miharu nabiyya sallallahu alaihi wasallam gekologa islam dina khidmat kurumge sharaf libunima ekadeg faana khidmat kurumge mammate sharaf libunima ekmanage emme kuladaanak ekmanage nafsu fuluga hori emme bodaka ekwa mase qurbanaka me shakken hori kamena duruga islam dina khidmat kuri durang islam dina ge ekmana wadagennevi islam dinoge difauga mihar Allah subhanahu wa ta'ala evani islam ge gekola ekmana raddu koddebbaaf e durukan du kurabba e durukamge badaluga ekadeg faana arihuga islam dina khidmat kurumge sharaf Allah subhanahu wa ta'ala evani debbaaf ikhlas teringe dharma ya sawab Allah gilladi nukurabbaane ihsan teringe dharma ya sawab Allah uni nukurabbaane ekan algomenna mi hadisatakum fenige medi salama ga hadisamas agumna fenige ndi ekmanage haya plus Allah subhanahu wa ta'ala migota niyume debba badalu kurabika komegas
මේ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් අරියුගා හැම එහෙනියෙන් අමෙන් කබලම් ෆදෙන් ගීරත්තිරිකමුගා අමින් අංහෙනුගේ තෙරේග හුන්න ෂූරුගේ තෙරේ එකමනාග හිප්පුලගා ගීරත්තිරිකම් හුරි හෙන්නමස් එකමනාග ෆරාප්පුලන් තෆාත් කමන් අවමන ෆාහ කරවෙන් දී එකමනාන් එලි වඩාගෙන් හෙවුගා එකමනක නබිය අසස් අබිකබල එකමුග එකමනා වඩාගතුමුග මත්වරි ශරෆ් ලි වඩාගතුමුන් ඒ ශරෆුගා එකමනා ලෝබිෆුලුවා එකමනාගේ උඛ්තු අස්සා බින්ත් අබි සුෆියාන් මේ ශාමිල් කුරම් බෑවර කුරම් එකමනා බේනුම් ෆුලුයි මේ අනෙන් බලා ෆර අජාබුර කම අගියතු ආගමන්තරේක ආම්මුක අදි එජමානු ගාවස් මීහක මේක කාවනක ෆුට්ටා එහෙන් අංහෙනකා ෆිරිහිම් මේ කාවනක ෆිකම් ගාවනම ඒසම් ෆිරිගෙන් දෙන් ඒ දෙතර හලාකෝ ખરાબ කුරමට්ටක මසේ කුරම්ද අදි උෆෙද ගීරත්තරිකම සෝබ එහෙම් අනෙන් අබ්මිහ උඳෝ කුරම කංකම් වර බොඩ ෆෙරිගෙන් ඒ තොබියතු ගහන්නෝගේ හෙන්නොස් ආගමන ෆෙනේ ගොස්සාවනි මේ රම්ලා බින්ත් අබි සුෆියාන් එකමනාගේ උඛ්තු අස්සා බින්ත් අබි සුෆියාන නබිය අසම් කාවන කුරබාතෝ එදි වඩාගේ හෙන්නොස් ආගමනගේ එකමකී ශාරීරිකතු හුද්දවා කමෙන්නෝක එහෙන් එකමනා දෙන්නේ සෝබක එකමනා කම්ෆෙප්පුලගේ ආස් මිජේනි මේ දුර්රා බින්තු උම්මු සලමා අලගොම කුරින් දෙන්නේ ෆෙද උම්මු සලමා අයි අබු සලමාගේ කුරීගා මිකමලු මිතා මේ දුර්රා කි අබු සලමාගේ දරිය නබිය අස්සසුම අරිහුගා එබේබේ කබලුන් බොඩෝ ෆුලු වී මේකේ කබලුන්ගේ බෆා කරන ශහීද වඩාගතුම ෆෝගා එහෙම නබිය අස්සසුම ගෙකොලග බොඩෝ මුන්දිය දරිකමලෙක් මේ දුර්රා කි අබු සලමාගේ උම්මු සලමාගේ දරිය මිකමනායක නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම කාවන බල්ලාග උළුවාකම ඛබර් මේ රම්ලා බින්ත් අබි සුෆියාන කම්ෆෙප්පුලගේ අස් ජහමුන් එකමනා හිප්පුලම් මේරි එකමනා කිස්සක පාන වර ගෑබ් එකමල ගෙමම එකමනා කානුෆුල බල්ලා උළුවඤ්ඤාව තිමන් කමනාගේ මේ දරිකඹදුන්නාවස් තිමන් කමනාගේ උඛ්තාවස් කාවන බල්ලාගතුම කීහම එකශිගේ වාකම කොම්මෙගස් මිවාහක ඒ වඩාගෙන නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම අරියුගා උම්මු හබීබා මි දන්නවනි තිමන් කමනාගේ උඛ්තු ආ කාවන බල්ලාගතුන් කිහිනෙන් හයියේ නබිය අසම් ස්වාව කර එකමක් කමනා ලෝභ කරවන් හයියේ දන්නවන ආදේ තිමන්න මිලිබොන හෙවුගා තිමන්නගේ උඛ්තු බෑවර කරන් තිමන්න බේනම් එහෙම බීම නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හදිස් කරවේ ඉන්න ධාලික ලා යහිල්ලු ලී එකන් තිමන් කලේක ෆාන හලාල් වගේ නුවේ ඒ එව්වගතක දේ උඛ්තු ජමා කරමු ශරීයත හොද්දක මෙන්නු قلت يا رسول الله تمن دني من الله ورسوله إنا لا نتحدث أنك تريد أن تنكح درة بنت أبي سلمة أبو سلمة قدري كمالون درة كان بلاغت ما كان يكفان ولو خبر اللي بيجي قال بنت أم سلمة فقلت نعم كيف أردنا أم سلمة عنهم دري كمالون هي دين تمن دني من آده حديث كربي قال فوالله لو لم تكن في حجري ما حلت لي إكمنا تمن كليغ فانونge آري होगा තිමන් කලේක ෆාන කොච්චි කොළගා බොඩු කම්බලෙක්කමගා නුවියස් එකමනා කාබල්ලාගොන් තිමන් කලේක ෆාන හුද්දෙනවා ඒ උම්මු සලමා එකේ ෆාන කාන බල්ලාන් වලුනේ මේ එකේ ෆානගේ හිජරුගේ කලේක ෆානගේ කොච්චි කොළගා බොඩු මුන්දිය බේකමල මේ එකමනාගේ මෑකමනා එක්ක කාන බල්ලාන් උළුවාෆ එගොතුගා කාවන කුරුම කී හුද්දක මෙන්නු දොන් දරියක මෙහෙක මෑමිහා ගාතු කරේ කොෆාකම ගාන එහෙම එගොතු හදිස් කරේ එගොතුම් මේ උසූලුන් එකමනා කාන බල්ලා කාන ෆුබල්ලා ගොතුම් තිමන් කලේක ෆාන හුද්ද නුවා නුයස් අද ඒගොත එක නුයිකම ගාවියස් එකමනා කාන බල්ලාතුන් තිමන් කලේක ෆානක හුද්දේ නූනේ එයි තිමන් කලේක ෆානා එකමනාගේ බෆා කලුනකි එක්කිරි ගොතුන් දෙ අහුන් එහෙම බිම නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම් හදිස් කරවනි එකමනා දුර්රා කාන බල්ලාගතුන් තිමන් කලේක ෆාන හරාම් වෙගෙන් වේ ඒ තිමන් කලේක ෆානුගේ අමිකමනාගේ දරිකමගා නුයස් එහෙන් ගොතකුම හරාම් වෙගෙන් දෙගොතකුන් එකමනා එයි නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම හරාම් වෙගෙන් බේකම ලෙක්කන් අලගොම නෙගේ වඩා ගන්නවා ඒ දොන්දරේ ගෙහිතුන් අදි එක්කිර ගොතුන් එකමනාක් බෆා කරන අඛික්කමගා නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම වාති අබු සලමා ගාතුන් කිරු දෙවිකමගා වේ සුවයිබතු කියා බේකමලෙන් එයි අබු සුෆියාන් අබු ලහබ් මිනුවන් කුරි අලෙක්කමගා වනේ නබිය සල්ලල්ලාහු අලයිහි වසල්ලම එකමනා ගාතුන් කිරු දෙවිකම අදි අබු සලමා ගාතුන් කිරු දෙවාෆන අබු සලමාගේ දරිකමල දුර්රා කි අලගොම කුරීග එකමනා වාහක ඉෂාරක් කොෆවන් तारीख एकमना वाह के मागिन वाह के तक ऐसा निकम और दन्वा फन हमें के मी हादिसा के अलगमना मी सही बुखारी गा अदि मुस्लिम गा वारदो गा असवा हादिसा एम बिमा मी रमला बिनत अबी सुफियान अल्लाह ताला अन्हा ए गीरत तरिकम आयकुगा एकमना उख्तु एकमगा शामिल कुरमट्टका एकमना बेरुम फुलुवी ए हेवुगा नबी अससम अरियोगा इलि बेमुंदिया ओगा तरिकम हमदर्दिया कुलुनुगा ए लोबीगा हम एहम एकमनायन इलि बे हेवुगा एकमना लोबिवा एहम बेकमलकु न्यूमें होदा देव मट्टक एकमना मासिक पुकुरी आगमन हंगे हगियतुग मी नजरिया कि मी विष्णु की वारम मुहिम विष्णु में देखो मेकस उख्तु हुद्देन wane के हदिस करे तिबा में कमना में उख्तुन्ना मी तिमन कलेग फानुगे मी
arihuga kaanu ballagen tibbei anhen daridari kamalun timan kade fara husnalu washe mane ki sharai gotun hudde nuane bismina kaanu kuraks ehme nabiy sallallahu alaihi wasallam ekam hudde nuanakam bayan kurvi adi dekeve wahake ki ei rangolo wahake nunkan ekefan bayan kodde e zamanu gas mibatu tafatu wahagata nurangolo gotuka bemmen fator mundiya komeke sagol men fahakolonji nuktayengi mi vishtume medenna wahake ki tima libende hekomegga hemmi hek baawar kurumuge vishtuma ki ei ham anen balafem gos vishtume no hennes ammukon anhen bekabalun terei mohna ghiret terikam ki ei tobikam ei ki massedun adi faafe bestun tobikam genna kad hem sharai gotun yonna imfahanala gossikum gana ifada halate gaina faafori wegendan e kommekavage sege sharai imen onna hadden onna e nabiy sallallahu alaihi wasallam me warabbod manakura fekkamen ibatu kankan haddufana adu algon men terei mon usulake miheka kaanu ko fikum gana e kurin huri ammiha warikura noniya manaka dukollam bodam me barolen ekom ennu ekon onanje gote nabiy sallallahu alaihi wasallam hadis qura sahih bukhari muslim riwayat me la yahillu limra'atin tasalu talaqa ukhtiha litastafriga sahfataha فإنما لها ما قدر لها معنى كي بس أنهنا كان حلال وجه نوى أنا يكون أنا فيلمي كان كوفا أنا أمي هواري كورا إدومه أي أنا لبن أنا كان لبن من دا بعوز تما هو دمتك الله سبحانه وتعالى فإنما لها ما قدر لها الله سبحانه وتعالى أنا تقديرك كان يلوى فمنبر يعني لبن هم بيستوم كي يرانغلو بيستوم نون كميتون وعمنا ده لكن إذا النبي صلى الله عليه وسلم صريح كبيان كورا فن إكرام ولا وتنون كم يكس حبيبة من رملة بنت أبي سفيان الله تعالى عنها ميدن غير التركة ما يبقى بس إكمانا جويشتم فلوري أي شكلن إكمانا أخت دك لوبي ودا كنوا كم ميده كودني إكمان إنه كمس إهن ميه كا أدي إكوت إكمانا بينهم فلوانه كيس حبيبة رواية تبتريجا واردن أسوي إكمانا رواية كوري حديث بس فتن أو بنظر هنقال أروجا مي تاريخ فتوق ذكر كوري فاوي بقي ابن مخلد دالو فاني إكمانا فراب بولم فستولس فس حديث رواية أسوا كمان إيتري كتب الستة نوار حديث رواية أسوا بخاري مسلم إيتري دي حديث اتفاق فاكم إكمانا فراب بولم ورجنا الصابع كنا تابع بيكون حديث رواية كورافن إكمانا فراب بولم مشهور فا رواية توتريجا ربيبا ميدندرنا كأنه كلهم حرام بيجوا موضوع كورين عون دنيا حديث أي مهم أميها أختك أبغى كأنه كلهم حرام بيجوا وانا كم واه كورين بيان بدي هم إكمانا فرابن وارد فا حديث بسول توتريجا مي فرض فستما ديهوجا فهوجا كوربه سنة نماتو واه كوارد إن أسر وبدي زتري أخونا إكمانا النبي صلى الله عليه وسلم جيكول ولو بافوني إهنين أمي كورنا سورة بڑا غولي بداعين ورا إفتري كرامتري ألووري زاهد بيكم بليغوتوغا إكمانا فرابلون ني تفاوت رواية نقول فاوي ألغون من رواية تو سند بداروغا ألغون من نبي صلى الله عليه وسلم أمريكا ملكا أقولهم رواية تكفي ما رواية تو صحكا كشور كورنجي باي رواية ألغون من فنيجن ديو ضعيف كم جنب هوريها رواية تكن ألغون ذكر نقول أنا متاعا إكمانا دنيا دو كوربي واها كا من فاها كوري في حديث الإمام الذهبي رحمه الله سير علام النبلاء هذه ابن سعد الطبقات رواية كرافي هذه ابن حجر الإصابة بس بواها جنوافه إكمانا دنيا دو كوربين إكمانا قات مروها زوري هندوغا إكمانا مي عائشة الله تعالى عنها أريها فونوبوا إكمانا جنّيكم أدي جنّوا في إكمانا فراب بلون تيمن كمانا فراب بلون هيبلا أنوا إبس كمك كمانا فين وداعم فوانا ما إكماكم تيمن كمانا ما فان إدي وداعم ناكم قدني إندو عائشة تفانو إبس كمك هنگافا إكم قوانا ما إكم ماف دبي أدي إكمانا فراب بلون سينهلال هودي دبي كمالو هنهلال هودي هم دنيا دوكور يبغوتوغا दुनिया हयात को होने एरुगास एहनिंग अमेरिका ना मेदुगा और बड़ा मिकम रिया करे बेकमले अज दुनिया दो करे वगुतुगास एकमना बेनुम फुलवे ए हिंगलाल होद हमें को तंग आ मी उम्मु सलमा अल्लाह ताला अनहा अरिह बिस एकमना फोनु कमनी फोनु एकमनागे अम्मी अरिहुगास सेवी हिंगलाल होद मटका एबिस काल कबे हिंगा एकम गवान तिमन कमना दुनिया दो करम पुरेगा के कबलम फराब फुले को माफ बेनु बाकम ओबति इज्जत रे खना अख्तुम नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मी मैं अमिकमना Ummul Mu'mineen Ramla bint Abi Sufyan dunia do kuravi ero ekefanu hayapul ekmana hayapul go tibbe ehenin amekabulun farapulun ni hingala hoddaagin ekabulun farapulun maghfirata afuschabun edi dua kora his safafawa anhim bekambale gotuga ekmana dunia do kuravi ei sagiyetuga ekmana ga makwa matirikan dehakod dekam ekmana dunia do kora afani 40 hijran 40 astarwana haruga ekmana go murfulaki eroga fastolos an harful එකමනා දුනිය දුකරවි එකමනාගේ අඛ් මුආවිය තිබුන අබි සුෆියාන්ගේ ඛිලාෆතුගේ දුවස්සරුග ඉබ්න් හජර් අල් ඉසාබාග මිගොත නකුල් කුරාෆේ රදියල්ලාහු අන්හා වඅර්ලාහා
مادام يراد كربيا ألغون من إهن بيكم لكايكو أي صفية بنت حيي بن أخطب سيرة بيغوت مادام ألغون هذا كان هذا. وسبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.